Kam jong aphal aphal chu. Tua hiti vang a hi. Ma nai chan ga le sa te. Boi na dam de ta chu. Nung ne ta. Kam hin te ma kam. Ka lo de boi. Kam hin, kam hin. Kam hin te boi. Kihon ho het tho chan. Hello, ka nam mite ho. Tuni nikho in jong video khat isem khom diu ahin. Laiya tou inaonu va dinga panpina, kithopina video khat isem khom diu ahin. Ama damlou dan, ama nasatna ho hi chencha hi laiya tou, ama hi apa ahin, ama toh in kihoulim diu ahin. Hijeh chun ka nam mite ho, video hi apatna kona lunglut tah le ngailutna neitah in apatna pat ajona gei eina ngaipi diuvin, eina vetpi diuvin abonchauvin kahin tem uvin. Ipi ham pa, Bible verse pen to. Pa. Ahile, nao hi adamlou jeh a hi panpi ngaichatna nahin nei jeh nauva hi, tuni video kihoulimna ho, ijakai hin bol thudoh ho, hin bol khom ding ahi na. Hijeh chun amasapen tah, nangma family background kiti le, namin ipi ham na, ahilou le hoilai kho nahi ham na, kiti ho hi themkhat nahin sei thei ding ham? Kei hi Saikul lang Gangpikon ho kahi in. Manipur na? Manipur. Kukiland. Kukiland, Manipur Kukiland. Kamin chu ahile Seipu, kamin tah chu Damminsei ahi in. Kaloinu min chu ahile Lhingneichong ahi e. Ahitile nao hi, naote hi ijat nanei ham, cha? Cha hi numei thum, pasal thum. Aneo sese hi pasal ahi e. Oh. Alen pen chu numei ahin ti chu na. Ahile alen pen kum ijat ho tam pa? 17 ho ahitai. Tile aban sei kit tin a. Sum le pai holna kiti le na. Eiti insung na kimanchah uva, inchen iti le sem ham, neh le chah kiholna ho. Hina lhangpi a, ipi pen hin nabol ji am? Keiho hi service jong kahi pouvin. Hitia chu thinglhang natong ti chu, chang voh lai le chang, hitia chu ahilou le, nikho tha themkhat anei jep ho in, bol ding neo neo anei phat le hitia chu kilo thu dei le ahi bou. Aphai tile. Nga pau de min la na, kiphalam pon, kiphalam po tin na. Ahile, abanin. Nao hi ipi nat mong mong hi ham na, damlou na ipi damlou ham khat ve nasei thei dem? Nao hi chu kachanu ngai va hi. Masapen tah a kahin pui a chun. Ama hi alhu ti dam, aluchang alhu kom a hin. Aboh neo khat aum e atiuvin. Ahile, kajen u le chomkhat chu ahung pha in. Chomkhat jouvin hung kithah pat kit in. Hung kithah pat kit phat na chu, uking mama hin, uking mama hijongle doctor hi kakhel kit ma. Manipur na vetsah uva. Kukiland gamsung na vetsah uva, chu chu uva hi Nagaland nan jun na. Nagaland Kohima na. Masapen tah chu le, ahung kipat pat til a chu ahile, Kangpokpi, eiho, Kukiland, Kangpokpi Mission a ho kavetsah uva hin, amaho in, ajo lou phat uva chu, lang Nagaland Kohima uking a kahin pui ahi. Hiche a, kasei banga chu, ipi ham khat, test khat kabol uvin, hiche a chu, alhu kom a hin adul khat aumin, atin, lou ima Ahin kap min ahile, ahung pha dan in ahung um in, le chomkhat, hapta khat ho jou a hin ahung kithah pat kit in, le ahung kipat pat chu hiti hin ahung um in, le hiche lai a chu ka thahpui kit na ahinla, doctor pa masa pa chu ahi tapon, achom ka khel kit tan. Ama hin ipi hile MRI bol ngai e, anatna hi khulchil angai e ati in. Hiche a chu MRI bol ding jong chu ahat dan dan chu phat lut in. Hinla, Pathen lungset in doctor pa in ahin gong le le in mi khat tren ti di tan tin, hiche ka chanu jong hi ahinna ding jong hinte tin jong ka gel in, hiche a umlou mi khat nu book nga chu ama min hi ka het lut uva, ama serial a chu ka bol u le, doctor pa in a result avet ni in, ama hi Ka lo de bo, ka lo de. Alhoh a hui, ti dam oxygen vat na ahi ati in. Tua hi hospital mun a chu sum le pai kinei hile chun um um jeng thei ahin. Hinla sum le pai dinmun ahahsat behseh phat na chun, ka hung kichon doh uvin hiche ka naote ni Lalam ahin, Lucy ahin, amani umna ahi pansah a, hita hi, genthei tah ahi, hita hi, amani chakhat hi an um hile vel ding kihelou hin, amani koma hi ka pansah ahi ti chu ka sei nom ahi. Aphai, tile. Nao hetdam louna chu, eijong doctor ken kisei chin, ahilou le kihechen thei behseh val sei hin na. Chep chep chu. Amen. Ipi chu hijongle ama hi alhohna ahi ti chu ihet thei pen ahi jeng in na. Hiche video hin be ho koma ka sei nom chu. Nao hi, hitia hi tua la dam jeng dan a igel u ahin. Ama hi condition hahsat hin tua hi. An le tui jong ne thei lou, don thei lou ahin. Hilai a na a pipe kibu ahi. Neh thei kham kham tia neh sah u ahin. Hiche eiho damset ho an hilou hin, hesoh kei uvin. Ating le ama hi pao pao thei lou, tia kho helou a hi um jing ahin, kap va va le tia hi hung kap ji ahin na. Ating le ama tahsa ben a le kop jing ahitai. Ama hi kum tongcha kum 9 ahin. Hiche hi nat hi athoh nei hi. Phat sot tapi lha lha chi ahitan. Ya lungset um mong mong jing in damlou dan apat ana sei jin. Ahile na pa. Tua hi, koima hi, hiche lai a hi, na boncha na pansan uva, ni khat jing ham? Ka bon uvin, ka pansah hih uve. Langa hi, a u nu, a lenpi nu, tua hin kei ka um ahin. Hinla, langa thinglhang lang ti chu, hiche Manipur keiho umna langa, ka ji ka chate um ahin, genthei tah a khosate akihi jeh chun. Vil lou akhoh kit in hiti chun akiche ji le. Iti sei dam ai langa jong lung a um ji in, hoilang hoilang hile. Iti sei dam, lunggel nop na himhim a um thei ji hi. Hiche, adih dih a, hiche ka chanu dih dih hi. Ama beh hin. Ama beh hin. Adei angai ho beh kisei thei le pha ahin. Imacha cha jong sei thei lou ahin khu. Aman pa hi ka gel ji le, ka vo jong ana ji in. In lang i che doh jong le. Hiche, aloi ho in. Nao ngai hung lou lai ham, hoi ngai vah hung lou lai ham, ti ahin sei jiu le. Iti sei dam, mipa khat akihi vang chun akidou jou ji ahin. Masanga an kichepnau, i lungmin in aum ji in. Hichu hi gel le, ka laina mama ji in, hijongle. Ei, hung doh dei tai, dam dei tai, ti chu ahi in. Hiche in langa jong hung, hiche ama noiya hi pasal thum um ahin, chuteng achunga khat toh anu toh um ahiuvin, anu hun ham ham a hita chu tektek nga kivah ahiuvin. Hichu in lang phah lou jongle nom kisah lou ahin. Khatvei vei la ka che jia, chuteng chule khosung veng sunga, U le nao in kithopi thei kham kham in kithopi ji, hiche chu kimangcha a hita hi ki um ahi. Aphai. Ahile, damlouna chung hung gahi kit nalai set, neilouna chung hung gahi kit nalai set. Ahile, hiche langa hung na pansat, hiche langa hung na pansat hi na. Sum le pai na hol na ho a jong lungmong tah a, sum na hol man lou hi, na toh man lou hi na. In mun chu hahsat dan dan cha, akah lah a nao hi damna angaicha, khangdong cha, mit na jong vet na le kive jou lou hi na. Hiche pul na dou kit, hing pul na dou le chu na. Na hinkho man dan ka ga gel le. Tuna mama jingin, tu jong um pon hahsat dan ka kihe. Ahile na pa, abana hi. Naote ho hile, adang ho hin lekha sim cheh u ham tu pet na? Tu pet na hi, ka chanu, a u nu, a nao nu. Adam lai a chu abon uva sim u ahi in. Ama, ahung dammo a pat a hin, akhat jong, akhat jong, lekha sim thei talou. Ijeh inem iti le, holthu te kihi jeh a chun. Aboi jin. Akinei tapon. Ka lo de boi. Ahilanga kiumpi le, ahilanga school kai ho jong chu in tamjo a chu kive sui ji ahi in. Eima kium lou le, chuteng chu la neilou jong ahile. Hitia chu tukum tari hi ipi hile, i ngah diu ahitai ti chu ka chate ka lhamon na ahi in. Ka lo de boi, ka lo de. Tukum chu ka kai jou lou u ahitai ti chu ka seidoh nom ahi. Dong hita boi. Dinmun chu asa mama jing in. Tua hi khatvei dinga chu hospital a kona nahung doh uva. Ahile eiti phat ho le nung che kit ding, ahilou le kitha vet kit ding ti hi program na nei uva? Atua hi, akihung doh hi, sum le pai kinei talou. Sum le pai kihahsa ta. Hiche ahi, asum le pai dinmun in apoh ding ahi. Hiche sum le pai hi, akinei, ihamat ta akinei uva le, tua jong hi che le jing thei ahi in. Tua hi sum le pai kinei lou phat na hi, hita hi, kimo umpi jeng tho ti daham khat na hi kium ahitai. Atile, ban che kit in a. Kihou chu kihou hou jeng thei ahi in, ahin. Ahung damlou ahi in, ateng le. Adamlou dan ho soh kei uvin. Jona lang ana nai thim utin. Ipi le ka nam mite ho. Tuni khoa hiche video kahin bol. Naonu, lou le sopinu, damlouna chunga panpi akingai jeh a, nam mite koma, eipao uva, eiho pao uva, eipanpi uvo, kithopi ute, tia khut hin kido hi. Lungset tah in, hiche video mu pho jousen, hiche live stream a hin, Google Pay number hin lang, contact number akikoi jin, hiche ahi. Jo kham kham. Inei kham kham u tamtah akiti poi, 10 pe ding lou, cheng 1 pe ding in, kiphalam poi, ingailut nu, ahilou le, ilungset nau vetsahna, ijo kham kham u. Pan lau te. Sopinu va dingin, inaonu va dingin, damdoh teitei na dingin. Tua jong hi sei bang uva, adamlouna hi sotna hitan, tua hi aphat chai kijen uva dam deh hin. Doctor pan sei banga, hung dam deh hi tin. Amavang, adamna dinga kijen ngai in. Tua sum le pai neilou uva, hiche lai, hung kile doh uva, Laila lam in muna pansah uva. Hiti, amuna um den jing u hin. Thusei le sah dan ho chu, themlou tah hin jongleng ka nam mite ho koma na panpi nau ngaichatna kin sei hi in, hiti bang video kibol di a, sum le pai tu ding gam ti kisei ji, kiphalam ji lheh ahivang ahi. Mi jouse, dammo jouse, lou le genthei jouse chu kithopi jing thei ahipon, amavang. I kithopi lou le ahithei lou khat um ji hin. Hiche ahithei lou dinmun. Aboi mong mong kiti chu hiche lai tuni i sopinu, i sopite insung dinmun hi ahi. Hia chu ka nam mite ho. Eiho nam khat hiuva, thisan khat hina uva, sopi hina a chu. Pan lah khom a, i kitho khom lou uva ahile. Jat dang nam dang ten i lah in kithopi pouvin tin. Hia chu ka nam mite ho. Boi lheh jongle, ahilou le, gal le tol lai hijongle, alou thei lou hi a chu. Hiti bang panpina video kin bol hin khut kin doh hin. Lungset tah in. Ahithei a la khut in lhang ute ti chu vel vel a sei hin tin. Ahile pa. Nam mite koma hi, achaina pen a hi, seinom sahnom nanei ma? Nam mite koma kataonom pen chu ahile, eimi ti chu, ei pao kibang chi ihiuvin pao. Ei jouse, ahilou le pao. Ei jouse ho koma kataona nom khat chu, chi ichanu, itunu, inaonu hi sum le pai hahsat jeh a hi, hita hi kamo um ahitan, lungset tah in, ajapha chan, ahilou le chi video ve jouse in, lungset tah in, hi kithopi, kichan nei kithopi uvin ti chu, Pathen anga kahung tao hin tin, chuteng chule, kithopi jou lou hon jong taona in nei kithopi uvin ti chu kahung taona ahi e. Ala kipa umin video isem man chu jona lang hitan, ipi le phat chomcha naonu damlouna chunga detail tah a chu, achencha chu kihou thei le kidangto thei lou hin, ateng le kihoulimna khamkham chu alhingset in lau tin, ama jong damlou hin sei ma bang. Hijeh chun kanam mite ho, hethem jing u hitin, lim le mel hin kiveto u tin, kihethem to jing u hitin. Hichu, chaina pen a sei hin tin, koi hijongle hin, hiche video ve kha jouse koma kasei nom chu chaina pen a kanam mite ho, naonu damdoh teitei na dingin video hi share, share tei ti chu, chaina pen a sei hin tin, mun tina hiche video abul a pat a chaina gei ngailutna neitah a eina vetpi ho jouse chunga nabonchauva chunga kipa thu kasei e. Dam ta chu boi. Dam ta chu boi. Nadam ding ti. Nan sa hai mo. Nam boi. An keng vot val hai. Keng nang vot kine te te. Sok som khel te ti le. Vot jing ta. Keng hong te ta mong. Neo cha cha bo ta, guys. Ma hi. Ana. Kam jong. Keng hong neo cha cha bo ta cha ma. Kam jong a phala phal chu. Ta ti vang a. Ma nai chang ga le cha te. Boi na dam de ta chu. Lung neo he ta. Kam he ta ma kam. Ka lo de boi. Kam hin, kam hin. Kam hin ta boi. Kihon ho, kihon ho het tho chana. Thu hi them them an het thei tho ta na. Bang, ei vang a seidoh thei lou. A khut a keng be. Khut be hi phate in set thei hen lang, en ima ne thei hen lang. Na, dap sa. Na, dap sa, pon sin pi ni tha. Tu so yo hi, kham thim hi ta. Ayong na, sana ka to. Pau mi.